स्पीड ऊपर ही चली गई, ठीक है। कम गए ना फिर उसको। जल्दी है ना मुझे 900 पे जाने की, घंटे से ऊपर हो गए। Princeton traffic 54 Echo lining up 28 Princeton. छोड़ दे साथ, कुछ नहीं करूंगा मैं, नहीं जाऊंगा ज्यादा पे। मैंने पकड़ा हुआ भी नहीं है। अच्छा। Prince traffic 28 November left cross 128 Princeton. कैसा? अच्छा है, लेकिन हम पूरी तरह से परपेंडिकुलर नहीं है रनवे से, अगर आप देखें उसको। ओ। लेकिन सही है, कोई मसला नहीं। मैं क्या करूं, मैंने स्पीड बढ़ा दी, सब स्पीड में ज्यादा कर लिया। The lens on your beacon is missing. I'm sorry, the what is missing on the beacon? The red lens on top of the beacon light. Really? Alright. It's more of a strobe right now. I think it's white on the others on one side and it's red on the other side. That's what the beacon on this plane is. If you look from the front, it's red, and if you look from the behind, it's white. Oh. ये कौन था? हमारे पीछे जो, अपने पीछे भी कोई है भाई। वो भी यही कर रहा है? हाँ। वो तेरा स्टूडेंट है? नहीं, किसी और का है वो। तो तुम्हें उसको तुम्हारा नाम कैसे पता? इंस्ट्रक्टर है वो, दूसरा। Princeton traffic 8 Mike Raleigh taking off 28 close traffic Princeton. It's traffic 38 November left base 2 at Princeton. Princeton traffic 54 Echo downwind 28 Princeton. Tabs 20. Yep. Keep descending. ये चर्च तक कितनी एलिवेशन होनी चाहिए? 600 feet तक सही है। दे रहा हूँ मैं। अब पहले टर्न कंप्लीट कर लें, उसके बाद। Princeton traffic 8 Mike Raleigh turning left cross 128. कौन सा? अच्छा ये टर्न। हाँ। It's traffic 38 November finals 2 at Princeton. Traffic not available. अब कर सकते हैं। Princeton traffic 54 Echo left base 28 Princeton. Princeton traffic 8 Mike Raleigh turning left downwind 28 Princeton. बहुत ज़्यादा आपने जल्दी कर लिया उसको। अब जल्दी। आपने उसको बहुत जल्दी आपने उसको उठाना शुरू कर दिया था। तो वो तो और फिर एकदम से वो इट फॉर अ फॉल। आपने बहुत जल्दी उसको पुल बैक करना शुरू कर दिया था। आजा। बहुत हाइट पे, इतनी मतलब you should be close to the runway ताकि आप उसको पुल करना शुरू करें। Princeton traffic 54 Echo turning final 28 Princeton.